Asei akandihmei kaguayna, phwamlingmei guayna, khou tw ruina Ravguangc ta phuna bammei maansei kaguayna, nzianmei meic kathuina khou neihla zaeng gaymei kum 2024 bu tuang Christmas tuang salam tei tiipui tuang e. Ravguangc ruina nzianloumei paan khou rui katuak katitmei ruina padikna lungc bammei kandih khou hei, akai guay ta ryanramei azuh khou rui tiiduaklouna, asei hei phwamling swna ni, charuangc swna ni, kumna jati khat swna ni aniu lungc nuhna bampui tuang e. Kandih baihbaihmei mpeyna ryanrana heikumhmei tuang ganv hei laatow dat makna, khat khat ta sina how tow dat makna lungc bammei jati, lungc bammei kandih mpeyna nai e. Kumna sei hei ai ruina meic gayna khou neihla zaeng gaymei Christmas tuang salam tiimei thu, Christmas tuang lam khou duina na sa towlou nipui tuang the. Christmas, Christmas twna sa bammei hei, mi hei Ravguangc tuang kaipat lam khou sapui tuang e. Ravguangc rui Poubauhmei Jisu Khrista ti hei tiguanglou the. Nthanmei Ravguangc lat ruina salou the. John kalang 3 tuang 16 khou, Ravguangc rui mbaanv ta hei di kamzian the, twmei thu kanac mpouh kalu akhatnamei ta tiilou the. Kumna kanac mpouh ta tei lwmmei kathuic rui maan dat mak nga ringcsuangmei laatow khang e twmei hei, heikumna salou the. Mi kahak ti the. Jisu Khrista kahak hei, kamei kahak hei Ravguangc swna bam khwanmei kahak tei, kamei tei maansei swna guan guangpui tuang the. Heikumna guan guang lana Christmas tingmik nungc khou puanclou the. Tabui khang kamei guang tuang cho? Tabui khang kamei Christmas nungc puanclou tuang cho twna sapui kan khou, Ravguangc rui mbaanv ta nzianpui zaeng khou ruina, mbaanvmei maansei nunc guay ti hei thuaklou khang the. Tabui sw bam tina, maansei mbaanvmei guay hei Ravguangc latpiu makpui zaeng khou rui paap khou keylou khwan the. Kumna paap tuang dandi, hamei tei paap tuang kangchap, mi hei thu theihmei the. Theihmei tw bammei hei Ravguangc khou rui reyliangmei swna kabah kanei nai the. Ravguangc khou ruina tingsaengzaeng aniu bumaengc hei ntam suangmei tei mi tei theihmei kaw the. Heikumna kaneimei khou ruina aniu hakchaeng pumc tuang theihmei, hakchaeng pumc hei aniu bumaengc khou ruina ntam patpui kan khou theihmei hei tei theihmei kaw the. Tiki sei nthukna Poubauhmei Jisu Khrista ruina Christmas nungc guangloumei tuang kabang kiu thu, aniu Ravguangc le maansei kak khou ntamna lungc bam khwan the. Kalam thu paap tw bammei hei, mi hei Ravguangc khou ruina ntam suangna, Ravguangc khou ruina mpeyna aniu guang dat ngam makna bammei tuang lwnlung ta tei the. Heikumna mi hei ruina aniu ti hei tingsaengzaeng swn tamloumei ti hei Ravguangc rui hei di kamzian the. Nzianpui zaeng khou ruina laguanglou dat khang, maansei nana ti Ravguangc le twna lungcchamh dat khang, hei mi hei kamei ruina kathiak gaymei Poubauhmei Jisu Khrista kahak ti hei tiilungc guangloupui tuang the. Kalam thu mi kahak hei aniu ruina reyliangmei Bible tuang latrik Thaureymei tw bammei tuang kalang 3 tuang kathaek 15 khou hyloumei kahak tei, mi kahak tei tiguang tangc thuy tuang the. Maansei na ra paap swrap twmei tuang tingmik khou tei Ravguangc khou rui ntam the, thei puni the, mei kuam khou gut kan puni the twmei hei, mi hei how rap twmei ganv khou Ravguangc tuang nzianmei tei nai la thena, maansei na ti hei Ravguangc rui maansei na ta nzianmei hei paap key rap twmei khou tei ruina kamei rui kazauzianna khat hei lialou the. Hei tuang zauzian khou tu tabui cho tw thei, ntumei kiktat akhatni nrui tuang kiktat, kalam thu nrui hei ruina nthiammei pu ruina nrui khou paklouna guang tina, guangna nthiam tina, Ravguangc ruina tu riu twloumei tuang tingthay tei tu ti khou rui, heikum ti khou ruina hei hei thiammei pu twna kumna thayna tuang the. Kumna Ravguangc rui tu riu taloumei tingthay tei, hei nrui karapouc tw ni sa e. Mi nrui hei ruina, tu ti do, Ravguangc ruina sa bammei thu kamei lui pung e twpui zaeng khou rui sa bam tuang de, tu tiu nang thei ntar mak ge. Hei kumna sa the. Kumna zaeng khou ruina, hei hei tulou the. Ntumei tw ruina tu rou rey the. Gaanvmei Adam tw ruina tu rou khamhna tu the. Khou tw ruina simei gaymei thay pat ka the. Heikumna, mei tei kumlou rap twpui tang tei, Ravguangc ruina sa the. Tu riu twna saloumei tei, tupui zaeng khou ruina, nang nei sei thu, ringhmei twmei khou tw rui, theihmei twmei khou kachak pat ka the. Heikumna, nang nei ringhmei bampui tuang bam, Eden pikuan khou bam nuh mak khe, tw Eden pikuan khou ruina, kanei ganv nei tei kathau patlou the. Kumna mi chu tiki thu, Ravguangc ruina, zauzian tu tiilou e. Hei tuang zauzian khou tu tabui chu tu thei, tumei le, hei khou tw ruina nrui kanei kak khou tuang, kanei tuang kikta hei, mi khou zauczih namei pat pan the twna salou the. Heikumna, nrui tuang kikta ruina, ntumei tuang kikta tuang kaphaymei chau puni the. Heikummei tiki thu, ntumei tuang kikta ruina thu, nrui pi ta niak puat puni the, twna heikumna salou e. Kumna sei hei, ntumei kik khou ruina lungc guangmei, ntumei kikta ta bammei kiu thow cho tu thei, Meri tuang bung puak khou ruina puan guangmei, maansei swna guan guangmei, Jisu Khrista hei the. Meri hei Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei paan khou ruina kamei hei ngana phungc tuang e, Joseph na hamh mak ge twmei nthanmei Bible khou sa the. Heikumna kamei kahak, Poubauhmei Jisu kamei kahak hei Ravguangc sw bammei tei, heikumna maansei swna kumna guan guangna, Meri khou ruina puan guang the. Kumna puan guang twmei zaeng khou ruina ntumei tuang kikta twmei tei, heimei tei, heikumna guang tang katuang the. Kumna ntumei kikta, Poubauhmei Jisu Khrista kahak hei, mi kamei puan guanglou the, Christmas nung tei puanlou the. Heikumpui zaeng khou ruina kamei ruina maansei guayna phaan khang theilianlou the, cross khou theilianlou the. Heikumna theilianlouna maanseina guay, paap phungc bammei guay ta, heimei tei, Jisu Khrista ruina kaniw paap guay tei laalou lana, kakhou phungc tham phungc thuilou lana, paap guayna tei laganlou the twmei, kamei ruina cross khou theiloumei khou tw ruina suak the twna heikumna kaundauh kan the. Kumna kaundauhloumei ta, heimei kahak tei the, aniu phaan khang theilou the tw bammei hei. Tau thu aniu phaan khang theilou tuang de thina, aniu thei dat khang kage mak khe tw tuang e si. Jisu Khrista khou lwmloumei kathuicna thei dat khang kage mak khe. Ravguangc lev karu puni the. Mi tei tei paap kuakmei twna kawmei na ramh mak nga, ringcsuangmei twna kaw the. Ringcsuangmei panty laatowmei twna kaw the. Ringcsuangmei panty laatowmei na ramh mak nga, Ravguangc na twmei tuang title nina, Jisu Khrista khou lwmloumei, kachang kalingna lwmloumei guayna khang tiipui tuang the. Heikumna, Jisu khou kachang kalingna lwmmei guayna hei Ravguangc na sw tuang the. Kum zaeng rui Christmas twmei hei thuakloumei tuang taanv tei kahowpui tuang the. Heikumna cross khou thuakloumei taanv tei mapung phana luailou e. Kumna luailou the twmei kaundauhmei hei Jisu Khrista theihmei khou ruina ringcthau dat rap twmei nungc ta, hei nungc ta kaundauhloupui tuang the. Kum zaeng khou ruina Christmas tw bammei hei Ravguangc tuang kaipat, thuakloumei tuang kaipat, paap kuakloumei tuang kaipat, amana thei bam khwanmei khou tw ruina gulou datmei tuang kaipat tiiloumei tuang tingmik, mi khou Jisu Khrista kahak puanloumei tingmik, mi tei Christmas na kawpui tuang e. Kummei zaeng khou ruina Christmas ngai bammei nang aniu guay hei tabui sw khou cho twpui ganv khou, Ravguangc ruina heikumna nzianna tiguangmei tuang kaipat, aniu ta thuaklou khang akhatnamei chaeng sw tiguangmei tuang kaipat, Jisu Khrista tei hei lwmlou nina de tw tuang e si. Jisu Khrista khou lwmlou mak ka thu Christmas sw bammei hei nsa de tw tuang e. Maansei kasai ruina Christmas tei hei khum ngai khang swna ngaina bam the. Maansei kasaekc ruina Christmas ti hei tu zangpui tuang sw bam the. Maansei kasaekc ruina pheyban than than lu rana, heikumna kaipat ti karimei, heimei ni Christmas e twna bam the. Tiki thu kaling Christmas thu Jisu Khrista ta kaipouc e, Ravguangc e twna laalou nina the. Laaloumei nunc guay ruina thuanc kuna lung khang the. Thuanc kuna kata buanna, kata kalumna, mei tuang ngai khak guay ngai khang e twpui tuang e. Heikumna asei hei aniu guay Christmas ngai bammei nunc guay ni ningtow nimei thu, Ravguangc ruina di kamzianna aniu ti hei katuang ringhmei tuang kaipat hei tiilou e tuang nai the thu, aniu ni nzianmei twmei hei khat khat khang nai pi ta the. Kumna kaneimei khou khat khat kasiamh thau khang rui aniu hei kat patmei ram tiipat, khaengloumei ram tiipat hei tiipat pi ta the. Ganv khat tang kha khang khat sini aniu guay nrau makna kage naimei twn tei kha chuyna kha khang kage nai the. Heikumna twna Christmas ngai bammei maansei nunc guay ruina khat khat ta kasiamh thau lana, khat khat khang ruina lung pi ta the. Kumna Ringhpouc Ravguangc kahak ti hei kaganv kathuicna khou kalumna, kamei rui kahawmei tuang taanv tei taanna, aniu mbalaumei phaan khang nzian thaymei rui kalulung sw ra twna, kasiamh thaumei khat khat kasiamh thaumei tuang taanv taanna lung khang twmei hei Christmas nungc khak aniu guayna ta demand sw tuang the Ravguangc rui. Mi nangniw ni taanc biu ding e cho? Ai ruina nangniw phaan khang kaina theiclou e ti thu, ai ruina maansei chwn guang guang na nangniw phaan khang theiclouna ringhmei tiilou e tuang na ti thu, nangniw khang ni khat khat ta nzian karina, khat khat khang tiipat karina, khat khat ta kasiamh thauna lungc nina the, twpui tuang ti ci. Kummei zaeng khou ruina seikum Christmas khou thu kalingmei Jisu Khrista ta lwmsi singmei khou tw ruina khat khat ta nzian buna lungmei tuang, heikummei tuang Christmas swna aniu tat thau ro kho. Mei khou Christmas lungc guna sw kangam mak ge, aniu panty hei heikumna lungc kei nimei tuang panty, tingmik pum panty hei heikumna lungc khang e twmei hei, heimei hei meic guayna khou lou nipui tuang the. Neihla zaeng gaymei Christmas tuang gay karuhmei kaba hei meic kathuicna laatowmei sw diu tho, laatowmei na ramh ta ni taanmei sw diu tho. Amen.